Гьуьрметлу юлдашар, гьар йисуз 10 лагьай февралдиз чи гьукуматда Урусатда тухузвай ихьтин мярекат, ам талукь я Афгъанистанда хьанвай гьерекатриз, квез чизва хьи, 30 йисалай вилик чи яракьлу кьушунар Афгъанистандай экъечӀна, и югъ календарный югъ яз тайинарна гьукуматдин къейд авун патал. Жергеда чи райондани, чаз чизва хьи, районда республикада санлай къачурла 3000-див агакьна жегьил аялар цӀемуьжуьд хьанвайбур, и дяведа иштиракна. И жергеда чи районда 24 кас иштиракна. Гьайиф хьи, кьуд касдиз хкведа Аллагьди кьисметнач, абуру чпин чанар къурбандна. Дяве, квез чизва хьи, чӀехи мусибат я, чӀехи тӀарвал я диде-бубайриз. Исятда инсанар амукьнавайди чи жергеда нишнабурукай ихьтин, чпин игитвал къалурнавай ихьтин, рухваяр, рухвайрикай ихьтин инсанар жедайди. Гьайиф хьи, а жегьилриз гьакӀ кьисметна уьмуьрди. Гьи дяве хьайитӀани, чаз чизва, чи гьукумат хуьн патал, гьукуматдин аслу туширвал хуьн патал, жегьилрин вилик кьисметди гьахьтин мажбурнамаяр эцигнава. Мажбурнамаяр эцигун, чпин чан гун, чпин чан къурбанд авун, гьабуруз гьакӀ кьисметна, абуруз чпиз Аллагьди регьметар гурай кьейибуруз, сабуруз мадни чӀехи къуватар гурай, чпин хизанар хуьдай, акьалтзавай несилдиз чпин игитвал, чпин дустари авунвай игитвал агакьардай ахьтин къуватар, такьатарни хьурай. Гьукуматдин патайни абуруз ийизвай гьуьрметар артух хьурай. Чи районда гзафбурун чпин чанар къурбанд авунвайбуруни, масабуруни гьукуматдин наградаяр, орденрал лайихлу хьанва, яру гъед хьанва са шумуд чи райондин агьалияр ава. Гьажи Селимов, Раидин Османов, Курбанов Гуьлмегьамед, ибур кьведни Герейхановдай тир, Абдул Саидов Эминхуьряй. Гьи девирда хьайитӀани, чи ватандин агьалийри, чи райондин агьалийри чпин игитвал къалурайди. Гьам ватандин чӀехи дяведани, гьа ихьтин завални ацалтнава, вучиз лагьайтӀа гьукуматдин гьалар я, къецепатан политикадин месэлаяр я. Гьа вахтунда гьа жегьилар гьа дяведиз, гьа дяведин яцӀариз акъатнава, гьабурун вилик Аллагьдини, гьукуматдини ихьтин мажбурнамаяр эцигнава. Им гъвечӀи месэла туш, 30 йис алатна. 30 йис алатнаватӀани, гьам чи рикӀера, гьелбетда, абурун игитвилер, гьабур чеб, абурун къаматар амазма, хьун лазим я гележегдани. Низ кӀанзава гила чна фикирин исятда тахьуй ахьтин кӀвалах, чи жегьилар исятда яшда авай, 18-20 йис авай, низ кӀан жеда чпин аялар дяведиз тухвана, дяведа авуна. Гьахьтин гьерекатар жезвайди дуьньядин шартӀар я. Сирияда къачун чна, адалай гуьгъуьниз Чечняда, исятда Сирияда, вири гьукуматри чпин аслу туширвал, чпин халкь хуьн патал, террористар, экстремистар низ акъат тавун патал ва маса ихьтин чпин сергьятар хуьн патал жезвай гьерекатар. Гьайиф хьи, чални ихьтин 80 лагьай йисара ихьтин завал ацалтнава чи райондин агьалийрални. Исятда чна вирида чи гьукуматди, чи республикади къейд ийизва и сувар, 30 йис чи яракьлу кьушунар Афгъанистандин Демократический Республикада экъечӀнава. Гьадаз талукь яз чнани оргкомитет тешкилнава районда, школайра жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Абурун тӀварарни янавай школаяр ава, абурун ихьтин лайихлувилер къейднавай мярекатарни авазва, мадни хъжеда. Иниз килигна гъвечӀи хьтин чи оргкомитет я. Заз чи вилик квай месэлаяр, абур гьикӀ кьиле физватӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьихьтин кӀвалах чна тухун лазим ятӀа, гила пландал бинелу яз са бязи кӀвалахар тухванва, амай кӀвалахарни ма, вахтни тӀимил я 15 лагьай февралдал. Зал куь фикирар агакьарна кӀанзава. Заз чидайвал, сифте инал Афгъанистандин гьерекатрин советдин ветеран алай Исляман Мевлудинович Рзаев, чна адахъ яб гун, ахпа, юлдашар, чаз кӀанзава куьне куь фикирар лугьун. Буюр. Районный администрациядин вири руководителар галаз чи районда и оргкомитет тешкилнава, 30 йис чи советрин кьушунар гьукуматдин Афгъанистандай инихъ, инихъди чи районди Афгъанистан паталди куьне. Куьне гьакӀни чӀехи кӀвалахар тухванвайди я, идалай ихьтин 25 йис хьайи вахтунда лап чӀехи оргкомитет кьиле гьа икӀ аваз, чӀехи мярекатар тухванва. Идалай ихьтин чаз, яни 20 йис хьайи вахтунда, гьа вахтундани Имам Низамудиновича оргкомитет тешкилна, гьадани чун хъсан кьабулна, торжественно кьабулна, вири патарихъай чаз векилвилер гайиди куьне кӀвалахда, вири патарихъай жедай куьмекар гана, къенин юкъузни куьне икӀ тешкилнава. Эхь, гьелбетда, 30 йис тамам хьанва жезвани 15 лагьай февралдиз Афгъанистанда чи 40 лагьай армияди советрин кьушунар инихъ акъудайдалай инихъди. И периоддин къене чна са хейлин кӀвалахар чи райондани тухванва, чи райондай фенвайбуруз чпин интернациональный буржи кьилиз акъудай, афганецар паталди, абурун яшайиш хъсан хьун паталди, абуруз чпин гьукумат патай ганвай лугьузватар гьикӀ кьиле физватӀа, чна организация тешкил авурди я общественный, 1994 лагьай йисан 31 лагьай майдиз, икӀ районный администрацияди куьмекдалди. Къенин юкъуз чна са хейлин кӀвалахар авунва, чна чи буржи гележегдани чун райондин афганецриз яшайиш хъсанарун патахъай вири кӀвалахар тухуда. Исятда алай вахтунда чна план, сценарий туькӀуьрнава, чна гьикӀ кьиле тухудатӀа чи ам мярекатар. И план, сценарий, гьелбетда, ноябрдин вацра меслят авунвай тир Нариман Шамсудиновичахъ галаз, ва декабрдин вацра чна гьазурай план, сценарий, чна чи руководитель районной администрацияди чи Рамазан Абдулалимовичахъ галаз меслят авуна, гьадан куьмекни галаз килиг проверка авуна, мад сефер агакьарайди я вахтунда. Ада, Нариман Шамсудиновича, и план, сценарий, гьелбетда, гьакӀа Майрудин Бабаханович, отдел культурыдин заведующий, гьадалди, образованидин начальник управлениеди Насир Аминович, гьакӀ спорт комитет, вири патарихъ галаз и кӀвалахар кьиле тухун патахъай, заз чизва, чӀехи кӀвалах тухванвайди кьван чӀавалдини. Исятда алай вахтундани чун гьазур жезва, чи вилик квай исятда кӀвалахар язва. Сифте нубатда пакаман сятерин 10-да, 15 лагьай февралди чаз кӀанзава, чи фикирда ава, Эминхуьруьн школадиз физ кӀанзава, чи планда къалурнавайвал, гьана чи иштиракда, афганецрин иштиракда, гьана администрацияди, общественный организациядин руководительди, гьелбетда, чи райондин кьил кьиле аваз, агар чи Народный собраниедин депутат Гьамидуллагь Исмаиловични тун лазим я аниз, гьадан ва вирида общественность аваз. Гьанлай башламишда чна гьанал гьикӀ лагьайтӀа цӀийи школа ахъайнава Эминхуьре, куьне гьадан тӀварунихъ ягъайди я и районный собраниедин сессиядал. Чухсагъул, гьа кардани куьне тестикьарна, абуру халкьдизни чухсагъул, образованидин вирида сад хьиз поддержка гана. Гила чаз кӀанзава гьанал мемориальная плита, ачухдайвал гьа юкъан пакаман сятерин 10-даз. Гьамани заз чиз заказ ганвайди куьне, чаз чизва, чаз адан эскизни къалурна, къайда гьихьтинди ятӀа, куьне чун таниш жеда галаз. Гьадалай гуьгъуьна чун хъфида анал, открытие хьайидалай кьулухъди гьадан вичин сурал фида и касди, Саидов Абдулан. Гьанал цуьквер эцигна, венокар эцигна, чун элкъвена хкведа чи райондин дворец культурадин залдиз хкведа. Сятерин 12 сад зураз гьатта чун хьана герек я чи планда. Гьанал чна эверзавайди я, гьелбетда, вдовам, мать погибших, умерших, абуруз, погибшийриз, дидейриз, гьакӀа Афгъанистанда хтана чпин чанар къурбанд авунвай инсанар ава. Гележег гьеле чпин кьисметар вири хизан туна, чеб рагьметдиз фенвайбур ава, гьабурун дидейрихъ галаз гьахьтинбур ава чаз, гьадан юлдашар ава. Гьабурухъ галаз чна тухудайни гуьруьшмишва, саймишдайбур, гьелбетда. Гаф гудайбуруз гьабуруз авазва чи программадик квазва рахадайбур, фикир чна. ГьакӀни Махачкъалада чаз хкведай сад-кьве кас авазва, вичин сослуживецар ава, Абдул Саидахъ галаз санал хьанвайбур, гьабур хтун герек я. 25 йис идалай мероприятие чна тухвай вахтунда гьавайдини ахтайди я. ГьакӀни чна гьар са тухузвай мярекатдиз чпин иштираквал кутурди. Например, за галаз жеда Дарибан Садикьи, Къазмайрилай я, чи ватанэгьли я. Гьадахъ галаз санал служитнавайди я, чна гьахьтинбурузни теклифзава. Гьадалай гъейри чна Магарамкентский районда чи къунши, гьабурун адазни эверда председательдини, абуруз 14 лагьай чпин районда шалан гьахьтин аман ва, шалан ва. Мад республикада заз чиз чида, масабуруз лугьузва чаз, вучиз лагьайтӀа вири районра, шегьерра чпи мярекатар чпи тухузвайди чкайрал. Эгер чна чун абурун къуллугъда акъвазда ман вахтунда, чи афганецрин, са вахтунда. Юлдашар, рахаз кӀанзава, лугьуз кӀанзавайбур ава. Марид Михайлович, куьне вуч гьазурвилер аквазва? Гьанал и кьвед лагьай, амма кьвед лагьай пай и мярекатдин им чаз чи ана зданиедани жезвайди я. Чна гьанал и выступленийрин, и рахазвайбурун арада гьа Афганистандиз талукь яз ихьтин манияр, ихьтин стихотворенияр, гьабурни кутуна, яни рахана кас ахпа гьа са выступление жеда, анал музыкантар жеда, чна сегьне безетмишда. Ахпа кьвед лагьайди абур ихьтин сладкий стол, ихьтин анал недай ихьтин абурни чавай алакьдай, ихьтинбурни чна гьабуруз ийида, вучиз лагьайтӀа дишегьлийриз гьабуруз эверзавайди я, анал жедайвал. Ахпа и муькуь абурукай рахайтӀа, чнани и чи ана и райондин тӀа Махачкъаладин рахкурнавай ихьтин план ава, ам авунва, тухванвай чна гьа чӀавуз. Сад лагьайди гьа торжественный ам собрание гьана жезва. Кьвед лагьайди гьа юкъуз чна они усиливающий звукоаппаратурада песни про Афган лагьана, Афганистандикай авай вири манияр. Гьа юкъуз чна экуьнлай башламишна гьана ам ийида, яда. Ахпа и чи музыкальный школада песни закалённых в боях лугьуз башламишнавайди абуру манияр чириз Афганистандин лугьуз. Ахпа инал и школайрин и вири чун Насир Эминовичахъ галаз ихтилат хьана, чна абуру, гьабурун школайрихъ галаз санал мярекатар, вот пока жезвай мярекат, чӀехи мярекат жеда, ана чи Дворец культуры жезвайди, Къазмайрин школадин аялри гьазурнавайди чи абурун работникарни галаз. Чна гьанра авай ихьтин хъсан номерарни бязи аватӀа ани кутада. Гьанал выставка ийида чи художественный школадин аялри, афганский альбом лагьана. Анал кьвед лагьай выставка жеда и образованидин и школайра муьза мани. Гьабур чпин выставкаярни организоватьзава. Гьанал ам жеда, выставка книг патриотической тематики, гьабурни лагьана, гьабурни гьазур жезва. Ва и абур, и библиотекайра Афганистан боль души нашей лагьана, вири библиотекайризни, вири абурузни гьахьтин абур лагьанва чна, тухудайвал гьахьтин выставкаяр, ихтилатар аялрихъ галаз эверна. Заз чиз, и мярекат чна ихьтин хъсандиз тешкилвилелди кьиле тухуда. Районное управление образования патани мярекатар тухузва, тухун хъийида, мад квез алаваяр авани, Къачибег Эминович, инал гьа вичи Ислам Мугьудинович? Рин хъсан жез тухузвай мероприятияр, а планламишнавайди, а пландик кваз кьиле тухудайбур. Абдуллагь Камилович, квез авани? Чи УСЗН-ди вуч лугьуда? Вуч куьмекар гузва куьне чи иштиракчийриз дяведин? 10 касди абуру гьазурна 11 лагьай йисалай инихъ ежемесячный компенсационный выплатаяр къачузвайди федеральный бюджетдай, абур язва при исполнении военной травмы къачунвай афганецар, инвалидар. Ахпа и къачузвай вдовайри пуд касди гьабуруни ежемесячный материальный выплатаяр къачузвайди республиканский бюджетдай, 2000 манатар гузва гьар вацра. Ахпа и по вопросу улучшения жилищных условий. Вад кас чи афганецар учагъда авазва, гьабур гила порядка очередности, гьабуруз гун лазим я жилищный сертификатар. Ну, авай информацияда и йисуз гана кӀанзава, квезни информация авазва, уже очередь къвезва чи афганецар, вучиз лагьайтӀа 94-м годом поставлен на учёт. Абур йисариз килигна очередность къвезвайди я. Ну, чи вад кас ава: Малаев Мингажидин, Макьарла, Сейдалиев Лазар, Касумкент, Загиров Жарулла, Куркент, Хазранов Сердер, Эминхуьр, и Аганизоев Шагьмурза, село Хтун. Ахпа федеральный бюджетдиз ахьтин возможностар хьайитӀа, и йисуз очередь къведа лагьана, ахпа гуда лагьана. Ахпа мад вуч лугьуз кӀанзава чаз, 2009 лагьай йисуз 20 йис, юбилей тамам хьайила, гьа вахтунда единовременный выплатаяр гайи тир, и медаларни, юбилейный. Ахпа гьелелигда и йисуз чаз ихьтин информация авач, ну, постановлениеди гьахьтин решение кьабулна кӀанзава, чун вил алаз акъвазна гьелелиг уточнить ийиз хьана информация, муж жезва, муж жезвач, мумкин я юбилейный медалар и единовременный выплатаярни гун гьа и йикъаз тамамиз. Вад югъ мад, пуд югъ мад мумкин я хьун. Так, точно информация авач заз чна, эгер хабарар кьазва, маса информация авач чаз. Ну, амай афганцрихъ галаз куьне кӀвалах тухузва, абур нуждаемость авай категория, абур гьайид хьи, абур исятда судебный порядок авазва, судебный решениедал абур нуждаемость определиться. Ну, гьелелигда чи авай вад кас я, фактически учётда эцигнавайбур администрацияда. Им чи сувар туш, им рикӀери хер аваз чи кьашилми самый памятный дата, иншаллагь. И сувар туш чаз вирида чир хьана кӀанзава, 14 1400-лай виниз чи солдатри янавай са абур чанар гана, миллиондилай виниз и ислягь инсанри ам хьана 10 йисан къене. Ну, гила исторический абур чна маса абур ам даш кьабулнавай. Адаз ахпа къенин юкъуз чи виридалай ам язва, гьадакай виридалай тӀвар хьанвайди рикӀиз гьабурун, гьелбетда, амма диде-бубаяр, гьабурун мукьва-кьилияр гьана кечмиш хьанвай инсанри. Хтанвайбурун, муькуь инсанрин, инал лугьузвайбурун чпи зегьмет чӀугунвайди гьар сада. Чна ватанпересвилин, патриотический куьне лугьузвай, куьне кӀвалах тухузвайди, Сулейман стхади, Велидиновича кӀвалахдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава общественный организация яз, гьелбетда, общественный организацияр чаз мадни ава, амайбурни ийизва. Ну, активныйдаказ чи кӀвалах ийизвайди я, и йикъар, и варз чна мадни ишлемишна кӀанзава, 23 лагьай февраль гьадахъ галаз сад хьиз. Школайра, чи учреждениейра халкьдихъ галаз, исятда куьне лагьайвал, чи кьил къачуртӀа Россияда, чи дуьньядани и гьалар хьтин акьван, абур туш секинвал гудай хьтинбур туш, гьакӀ хьайила чи къенин жегьилар чна ватан кӀан хьуни, ватан хуьз гьазур хьуни тербия гуниз ам хьана кӀанда. Кьвед лагьайди, гьа гила гьа тухузвай мярекатни гила план работы ава, сценарий. Селадихъ талукьарнавай чи мероприятие школайрани, библиотекайрани, чи клубрани, маканрани давам хъжедна, естественно, йикъарани. Ахпа протокол авай тир Эминхуьруьн школадиз тӀвар гун Саид Абдулмагомедовича. Амма школадин директорди ахъайна хьи, чна, Къачабег Эминовича гьана вывеска дегишарзава, гьам уже заказ ганва, а кӀвалахни ийида. Ахпа гьанал язва тир чна мемориальный плита, ихьтин мрамордин ам жеда, размерарни чна определить авуна, как согласовать Нариман Штинович, ам ийизва чна Кьасумхуьрел, и гьафтеда ам куьтягь жеда. Шикил зав гвазва касди, Саидов Абдулла, сертава са шикил адаз авайди, вичин сержант форма алаз, гьа са шикил мад адаз авачир, маса форма алаз. Цветной шикил я, гьаман чна касдиз гана. Школайри, культурадин учрежденийри, библиотекайра, хуьрерин культурадин маканра вуч кӀантӀани хьуй тухумир, юлдашар. Тухузвай шей ам чи халкьдал, акьалтзавай несилдал агакьдайвал, гьадан дяведин тӀарвал, дарвал, ам гьихьтин заланвал ятӀа, ам гьихьтин бедбахтвал ятӀа, чи аялриз гьам амукьдайвал, гьа и игитвал чи туьквем рухвайрин. Им гъвечӀи месэла туш, чна мад лугьун, 18 йис хьанвай, 20 йис хьанвай, гьар жуьре гила яшдин аялар тухванва, армиядиз тухванвайбур гьана Афгъанистандиз. Фена дяведа иштирак авун, гъиле кьуна яракь, жуван игитвал къалурун, гьукуматди эцигнавай мажбурнамаяр кьилиз акъудун, ватан хуьн патал, ватандин аслувал хуьн патал, аслу туширвал хуьн патал зегьмет чӀугун, им зарафатдин месэлаяр туш. Гьавиляй и гьа игитвал чи агакьарун лазим я акьалтзавай несилдал. Ихьтин кьегьал рухваяр хьайиди чна и мярекатар тухузва, амма Ватандин ЧӀехи дяведин суварин къаршида ва ихьтин маса мярекатар, лезгивал, ватанпересвал хкажзава. Гьа идазни чна фикир гана кӀанзава. Инал куь план тестикьарнаваз, и пландал амал авуна, вири жавабдар къуллугъэгьлияр дуьз эгечӀна кӀанда, тухвана кӀанда хъсандиз. Сифте Эминхуьруьн куьнин лагьайвал, а школадин мярекатар тухвана, ахпа инал тухвана банкетный, малый залда тухузвач ман? Гьанални дуьз къайдада атанвай мугьманрихъни гелкъвена кӀанда. Чагай жедай гьуьрметарни, Лацудин, чагай вуч жедатӀа, фикирдиз къачуна кӀанда. Санал Исляман Мевлудиновичахъ галаз, гьихьтин мумкинвилер ава чаз, вучиз лагьайтӀа 30 йис я, им ихьтин са тайин тир юбилей я, лайихлу инсанар аваз хьайитӀа, гила вахт, за фикирзава, куьне ходатайство кхьида, абурун кӀвалахдиз къимет гуда, гьа кӀвалахдизни куьне фикир це, Исляман Мевлудинович, Рамазан Абдулимовичахъ галаз, абурукай куь вирибуруз жедай туш чагай, ну, чпин зегьмет чӀугвазвай район патал, акьалтзавай несилдиз гьукуматдин гьалар, дуьзвал, гьахъвал, итимвал, эркеквал, уьтквемвал агакьарзавай хьтин, чи уьмуьрда, райондин уьмуьрда иштиракзавайбур, гьелбетда, абурун лайихлувал къейд авун лазим я чна. Гьа фикирар санал Рамазан Абдулимовичахъ галаз чал агакьар, амма чи юлдашарни кӀвалахдиз фикир це. Куьнени иштиракна кӀанда мярекатра, куьне ийизва, руководителриз общественной организациядин, куьне бегьем кӀвалахар тухузва, чун рази я, чи халкь рази я квелай, куьне тухузвай кӀвалахралай, школайриз физва, хизанрал кьил чӀугвазва, диде-бубайрин гуьгьуьл къачузва, гьахьтин кӀвалах тухузва. Куьнени чаз чизва, куь гзаф месэлаяр чавай раиж тавуртӀани, селе тавуртӀани, и райондин гзаф мярекатра, чи гзаф юлдашриз хабар авачир мярекатра, куь итимвилерикайни чаз хабар авайди, Исляман Мевлидинович. И кӀвалахарни чаз чизва. ГьакӀни чи гьуьрмет квехъ авайдини квез чир хьана кӀанда. Гьавиляй Абуталиб Бубаевичахъ галаз санал куьне ихьтин лайихлувилиз фикир гуда са къарар акъудин чна, Абуталиб Бубаевич. Эгер и льготрин патахъай, сертификатрин патахъай чи арзайри, чна гузвай, кхьизвай кагъазри главадин тӀварцӀихъ республикадин куьмек аватӀа, буюр, УСЗН, чи юридический правовой отделди гьазур я. Бес 94 лагьай йисалай чи райондиз са сертификат атун им тӀимил я. За чидай гьалда. Чаз квез хьана кӀанда управлениедиз, шумуд сертификат Дагъустандиз ахъайнава, шумуд сертификат агакьнава, гьи районрал агакьнава. Эгер ахьтин месэлаяр аваз хьайитӀа, чи патай куьмек яз, чун гьазур я ахьтин арзани кхьиз республикадин кьилин тӀварцӀихъ. Муькуь месэлаяр инал лагьайвал, и вири мярекатар, Жаван за тӀалабда, средства массовой информациира раиж авун, къалурун. Ну, чна тухуда, са шакни алай туш, хъсандиз тухвайди я, чаз чизва тежриба, чи образованиедин, управлениейриз, образованиедин, культурадин ва амай чи юлдашриз. Хъсандиз виридан фикирар сад яз, вирида сад хьиз и мярекатда иштиракда. Гьелбетда, мугьманарни къведа, Гамилат Исмаиловични хтун лазим я куьне лагьайвал, чи депутат я, чи векил я ана. Тухуда, са шакни алачиз хъсандиз. Маса ихьтин фикирар аватӀа, буюр, ахпа кьилди агакьарайтӀа жеда квевай. АвачтӀа, маса месэлаяр авачтӀа, телевидениеди вичин кӀвалах.